Panjang ini kontrakan tuh, sepanjangnya ini kosong semuanya. Nggak tahu tuh ada suara-suara apa tuh, gua nggak ngerti deh. Suara asli kuntilanak. Assalamualaikum, selamat malam teman-teman subscriber. Jumpa lagi di weekdays 11-12 mode horor. Kali ini gue sendiri, nggak bersama Tegar, sebab ya Tegar lagi sibuk kerja, ada tugas di luar kota. Lokasi saat ini yang gue datangi yaitu tempat gusuran yang udah lama tertunda ya, mungkin bisa dibilang terbengkalai. Nanti kita coba keliling, muterin areanya ya, bila mana ada sesuatu penampakan atau gimana ya, tinggal kita lihat aja, saksiin bersama. Tadi sore juga gue sempat ngobrol sama warga sekitar, udah banyak kejadian, pernah juga ada tragedi gantung diri di tempat ini ya. Oke, langsung aja nggak berlama lagi, kita start. Dan gue mulai di jam setengah 12 malam ya. Setengah 12 malam. Oke, nggak lama lagi kita mulai. Bismillah. Kita mulai dari sisi pinggir ini, sebelah kanan gua kali yang memang ini tempat rencananya buat dijadiin area penghijauan tata kota ya, buat penghijauan atau taman kota. Ini beberapa bangunan juga udah mulai dirubuhin. Terus ini sekitarnya juga udah total kosong, udah nggak ada penduduknya. Di sini juga tadinya yang nyewa itu kebanyakan dari pedagang-pedagang keliling. Oke, kita lanjut. Juga ngeri ini, pelan-pelan takut ada paku. Kosong ya. Oke, kita muter lewat belakang. Ini gusuran nggak dilanjutin lagi gitu loh, udah sempet lama, nggak berlanjut. Dan asli ini tempat kosong yang tadinya disewa sama pedagang-pedagang keliling. Juga tadi sore gue ngobrol, pernah ada kejadian gantung diri di sini. Hancur. Ini juga tempat emang kena dari wilayah banjir gitu. Jadi kalau banjir 5 tahunan ini tempat kena. Nanti setelah keliling gue coba taruh kamera ya. Gue coba masuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kosong. Atasnya juga kosong. Lanjut ke sebelahnya ya.
Ini masih panjang ini, panjang sampai berapa pintu ini. Oh, ini ditutup. Sepi banget ya, kebenaran ini habis hujan. Tuh lo lihat deh, tanahnya juga masih becek, masih basah tuh. Lo lihat. Ini. Kosong. Oh, ini ditutup. Sepi banget ya, kebenaran ini habis hujan. Tuh lo lihat deh, tanahnya juga masih becek, masih basah tuh. Lo lihat. Ini. Kosong. Ini sebelah yang tadi gue lihat ada cahaya apa gitu ya. Ngeri licin gua, ngeri kepleset. Oh, sebelahnya juga ada jebol. Udah bolong. Gue kira kuping gue dicolek, ternyata triplek yang udah robek. Nah, ini lanjut ini sampai panjang ini kontrakan tuh, sepanjangnya ini kosong semuanya, kosong. Ada beberapa yang masih tinggal di sini, cuma agak jauh posisinya. Tuh. Kosong. Gua gak ngerti sempat ketundanya ini gusuran sebab apa masih ada yang bertahan di harga atau gimana, gue kurang paham juga. Karena beberapa lokasi yang udah digusur, terus sisanya sedikit juga belum kelaksana lagi penggusurannya. Udah hampir berapa tahun, lumayan lama. Oke, kita coba masuk ya. Lihat sisa baju banyak banget. Kosong.
kita lanjut ke sisi sebelah kiri. Ini di pagar kawat, gue nggak bisa masuk ke dalam, susah. Ya bentuknya sih gini-gini aja ya. Nggak tahu tuh ada suara-suara apa tuh, gue nggak ngerti deh. Suara kucing batuk atau ketuk-ketuk apa itu gue nggak paham. Nanti gue coba taruh kamera ya, kita pantau lah, siapa tahu ada tontonan lah yang bisa dilihat. Oh ini tadi udah gue masukin, terus kucing kaget gue. Kaca udah pada pecah. Ntar gue nyari posisi ya, ntar gue nyari posisi untuk naruh kamera. Udah, oke. Oke, ini gue posisi naruh kamera. Kayaknya tadi gue dengar ada suara jeritan apa, entah itu kunti atau apa, gue gak ngerti ya. Pokoknya gue tungguin, gue mau rekam sambil pantau aja, standby kamera ya. Gue di sini nggak jauh-jauh kok. Asli kuntilanak. Oke teman-teman, gue sudahi dulu konten weekdays 11-12 mode horor yang udah gue liput sendiri ya, udah gue keliling sendiri, gue asli ya lumayan cukup serem juga sempet kedengar suara-suara ya dari makhluk dimensi lain ya. Emang ini juga waktunya udah malam, udah hampir jam 12. Oke gitu aja, gue rasa cukup. Jangan lupa komen, like, subscribe konten weekdays mode horor. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.